Krishna Shalakaya Chakshur Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Vanchakalpa Tarubhyascha Kripa Sindhu Bhai Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Hare Oh Krishna Can I mute everyone and can you unmute yourself? Yeah, you mute everyone. Yeah. Mute them all. Okay, Gurumaharaj. And I'll unmute myself, right? Oh. Recording in progress. Okay, Gurumaharaj. All right, we're on chapter 2 of the Nectar of Devotion. Chapter 2 is entitled The First Stages of Devotion. แล้วก็อ่านจากหนังสือแห่งการอุทิศตนเสียสละอยู่ที่บทที่2นะคะระดับแรกแห่งการอุทิศตนเสียสละ Okay, the three categories of devotional service, which Srila Rupa Goswami described in Bhakti Rasamrita Sindhu, are listed as devotional service in practice, devotional service in ecstasy, and devotional service in pure love of God. ตรงนี้เนี่ยบอกว่า3ประเภทแห่งการอุทิศตนเสียสละรับใช้มีการอุทิศตนเสียสละรับใช้ในภาคปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ใน So devotional service in practice means the technical name in Sanskrit is sadhana bhakti. อันนี้เนี่ยในภาคของที่เป็นภาคปฏิบัติเนี่ยคือสาธนาบัคตินั่นเอง And devotional service in ecstasy is what we call bhava bhakti. แล้วการอุทิศตนเสียสละรับใช้ในระดับความปลื้มปิติสุขเนี่ยคือบาวาบัคติ And devotional service in pure love of God is prema bhakti. และการอุทิศตนเสียสละรับใช้ในความรักองค์พระขวานหรือระดับที่บริสุทธิ์เนี่ยคือเปรมบัคติ They can all be pure devotees. ทั้งหมดเนี่ยคือสาวกผู้บริสุทธิ์ Just because somebody is doing sadhana bhakti doesn't mean they can't be a pure devotee. ถ้าเกิดว่าสมมติสาวกเนี่ยทำปฏิบัติตนอยู่ในระดับสาธนาบัคติเนี่ยนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นสาวกผู้บริสุทธิ์ไม่ได้ There are many wonderful devotees who just do sadhana bhakti. They don't have bhava and they don't have prema, but they do sadhana very nicely. They're very pure souls. เขาเนี่ยเป็นดวงวิญญาณผู้บริสุทธิ์ถึงแม้เขายังไม่อยู่ในบาวะหรือว่าระดับเปรมาก็แล้วแต่เขาในระดับสาธนาก็ถือว่าเป็นสาวกผู้บริสุทธิ์ So Srila Prabhupada then continues, he says, there are many subheadings in each of these categories. รูปโกสวามีเนี่ยท่านก็บอกว่าก็มีคุณสมบัติเหล่านี้เนี่ยในระดับที่ต่างกัน Generally, it is understood that in the category of devotional service in practice, there are two different qualities. ก็คือการอุทิศตนเสียสละรับใช้ในรูปแบบของการปฏิบัติเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกัน Devotional service in ecstasy, however, has 4 qualities. และการอุทิศตนเสียสละรับใช้ในระดับแห่งความปลื้มปิติสุขเนี่ยมี4คุณสมบัติ And devotional service in pure love of Godhead has 6 qualities. และ
การวิต้นเสียสละรับใช้ในความรักองค์พระควานเนี่ยมี6คุณสมบัติ And these qualities are going to be explained later on in this book by Rupa Goswami. และคุณสมบัติเหล่านี้เนี่ยก็จะได้รับการอธิบายโดยรูปโกสวามี So Rupa Goswami suggests that the person eligible for Krishna consciousness or devotional service can be classified by his particular taste. ความสัมพันธ์ตรงนี้ศิลรูปโกสวามีแนะนำว่าบุคคลผู้มีสิทธิ์ในคริชนาจิตสำนึกหรือการที่ตนเสียสละรับใช้สามารถแบ่งประเภทโดยรสชาติเฉพาะของบุคคล He says, Rupa Goswami says, that devotional service is a continual process from one's previous life. ท่านกล่าวว่าการที่ตนเสียสละรับใช้เป็นกรรมวิธีที่ทำต่อเนื่องจากชาติก่อน No one can take to devotional service unless he has had some previous connection with it. ไม่มีผู้ใดสามารถปฏิบัติการที่ตนเสียสละรับใช้ได้นอกจากจะมีความสัมพันธ์ในอดีต For example, suppose in this life I practice devotional service to some extent. ตัวอย่างเช่นสมมติว่าในชาตินี้เนี่ยข้าพเจ้าเนี่ยปฏิบัติการที่ตนเสียสละรับใช้บ้าง Even though it is not 100% perfect, whatever I have done will not be lost. ถึงแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์100%ไม่ว่าจะทำได้เท่าไหร่จะไม่สูญเปล่า In my next life, from the very point where I stop in this life, I shall begin again. ชาติหน้าจะสานต่อจากจุดที่จบลงในชาตินี้แล้วไปเริ่มต้นใหม่ In this way, there is always a continuity. เช่นนี้จึงเป็นการทำอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา But even if there is no continuity, if only by chance a person takes interest in a pure devotee's instruction, he can be accepted and can advance in devotional service. หากวาสนาดีที่บุคคลสนใจในคำสอนของสาวกผู้บริสุทธิ์จะเป็นที่ยอมรับและก้าวหน้าในการให้ตนเสียสละรับใช้ Anyway, for persons who have a natural taste for understanding books like Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam, devotional service is easier than for those who are simply accustomed to mental speculation and argumentative processes. อย่างไรก็ดีผู้ที่มีรสชาติตามธรรมชาติเพื่อเข้าใจหนังสือภควตคีตาและสรีมัดภกวตัมการให้ตนเสียสละรับใช้จะง่ายกว่าพวกที่ชอบวิธีการคาดคะเนและการถกเถียง So Srila Prabhupada is telling us here, according to Rupa Goswami's information, that devotional service is usually from the previous life. ตรงนี้เนี่ยเสือพระพานก็อธิบายตามคำของศิลรูปโกสวามีก็คือการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะทำการสืบเนื่องมาจากเป็นสิ่งที่เราเคยทำแล้วในอดีตชาติ Maybe in the previous life you were born in a devotee family. อาจจะในชาติที่แล้วเนี่ยเราเกิดในครอบครัวของสาวก
But maybe somehow, maybe you weren't in a devotee family. Maybe in your previous life we were in an animal body, but in the home of maybe we're a dog at the home of a devotee. แต่อาจจะเราไม่ได้เกิดเป็นลูกของสาวกก็จริงแต่เราอาจจะเป็นสุนัขในบ้านของสาวก Or maybe we were a tree that stood in the garden of a devotee. หรือว่าเราอาจจะเป็นต้นไม้ที่อยู่ที่สวนของสาวก Now, somehow, we have come to this human form of life. แต่ตอนนี้เนี่ยเราได้รับร่างมนุษย์ Now, we don't know who we were in our previous life. แต่เราไม่รู้ว่าเราเนี่ยเป็นใครในชาติที่แล้วนี้ And it doesn't matter who you were. แต่มันไม่สำคัญว่าเราเนี่ยเคยเป็นใคร It doesn't matter where we were, what we were doing in our previous life. แต่มันไม่มีความสำคัญว่าเราเนี่ยทำอะไรอยู่ในชาติแล้ว But somehow, we came in contact with Prabhupada and Prabhupada's teachings. แต่ว่าเราเนี่ยได้มีโอกาสที่ได้มีความโชคดีที่ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับคำสอนของศิลปะพา Somehow we got a book and we read it and we were interested. แล้วยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราได้รับหนังสือมาเราอ่านแล้วเราก็สนใจ Wherever we go to introduce Krishna consciousness, we always just go and distribute the books. แต่เมื่อไหร่ที่ไหนก็แล้วแต่ที่เราไปเนี่ยเราไปแจกจ่ายหนังสืออยู่ตลอด Just like when I first went to Thailand, I would just go and distribute books. เหมือนกับที่ท่านเนี่ยมาที่ประเทศไทยครั้งแรกคือท่านก็แจกจ่ายหนังสืออย่างเดียว Every day I would just go around the shops and I go to the markets and I would just distribute the book. ทุกวันนะท่านจะไปที่ตลาดแล้วก็ไปแจกจ่ายหนังสือ And on Sundays we would go to the park, Lumpini Park in Bangkok. แล้วก็ทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะไปที่สวนลุมพินี So when we were in the park, we met some devotees. แล้วก็เวลาได้ไปที่สวนเนี่ยก็จะได้เจอสาวก We met people like Tondu and Dayala Harinam and other people. แล้วก็ได้เจอกับสาวกที่ชื่อตุนดูหรือว่าไดยาลุฮาดินาประบูแล้วก็สาวกคนอื่น And they were interested and they knew devotees because they were from Burma and they knew devotees in Burma. ๆแล้วพวกเขาเนี่ยเป็นสาวกที่มาจากประเทศพม่า So they got devotees, they got other people interested and they got a small center. แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสาวกก็เริ่มได้มีการแบบว่าทำเปิดศูนย์ขึ้นมาศูนย์เล็กๆขึ้นมา Yeah, we had a very small center there in Bangkok in the beginning. It was a very small place. แล้วก็คือเราได้เริ่มต้นเนี่ยโดยการที่เอาเริ่มจากสถานที่เล็กๆเป็นวัด And we would go to park every Sunday and we would chant there in the park. แล้วเราก็ทุกวันอาทิตย์ก็จะไปที่สวนกันแล้วก็จะสวดมนต์กันที่ And we kept distributing books, going out to distribute the books. แล้วก็หลังจากเสร็จโปรแกรมแล้วก็จะไปแจกจ่ายหนังสือกัน And gradually more and more people became interested. แล้วสาวกเนี่ยก็ค่อยๆก็มีคนเริ่มสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ And we did the same when we first went to China. ทำแบบเดียวกันตอนที่ไปที่ประเทศจีน I remember we went with Tamal Krishna Goswami and Giridhari Swami and we all went to the park. ท่านก็จำได้ว่าตอนแรกก็ไปกับ
ต่อมาคริชนาโกสวามีแล้วก็ยิริดาริสวามี And we would chant, and we would teach all the people in the park how to chant. เราก็จะเริ่มสวดมนต์กันแล้วก็จะสอนคนที่มาที่สวนว่าสวดอย่างไร And we told them we're going to have a competition, and if you chant nicely, we'll give you a prize. แล้วเราก็บอกว่าเราก็เหมือนกับทำเหมือนกับการแข่งขันขึ้นถ้าเกิดว่าสวดได้ดีเนี่ยเราจะให้รางวัลกัน So when they chanted nicely, we'd give them a book. แล้วเวลาเขาสวดได้ดีเนี่ยเราก็ให้หนังสือเขา And then we'd ask them, then we'd go back again the next week and we'd ask them, did you read the book? Did you like the book? แล้วอีกอาทิตย์นึงเนี่ยเราก็ไปถามเขาว่าเป็นไงบ้างเธอชอบหนังสือไหม And if they didn't read the book, then we know they're not very... Hare Krishna, Archana. Archana. Recording in progress. Okay, Archana, can you hear me now? Archana, can you hear me? Now, yes, Guru Maharaj, I can hear you. Okay. So if they didn't read the book, we would think, well, they're not very interested in Krishna consciousness because they didn't read the book. ถ้าเขาไม่ได้อ่านหนังสือเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าเขาเนี่ยไม่ได้สนใจในกฤษณะที่สำนึกมากนะ But if they read the book, then we know that we would ask them, did you like it? They say, yeah, very interesting. I really like this book. แต่ถ้าเกิดเขาอ่านหนังสือเนี่ยเราก็จะถามเขาว่าเป็นไงบ้างเธอชอบไหมเขาก็จะบอกว่าฉันชอบปรัชญามันน่าสนใจดี Then we'll know, oh, this is a potential devotee. This person can be a good devotee. แล้วก็จะทำให้เรารู้ว่าคนนี้เนี่ยจะเป็นสาวกได้ในอนาคต So sometimes Krishna places devotees in different parts of the world in different conditions. คริชนาเนี่ยจะส่งสาวกเนี่ยให้อยู่ในแต่ละภาคของในแต่ละส่วนของแต่ละประเทศ Some people think, oh, if you're born and if you were a pious man in your previous life, then in this life you'll be born in a Brahmana family. บางคนอาจจะคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีบุญชาตินี้เราก็คงได้เกิดในวรรณพราหมณ์ But Krishna puts people all over the planet in different countries, in different places. แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยคริชนาเนี่ยได้แบ่งกระจายสาวกไปอยู่ในแต่ละส่วนของแต่ละประเทศ Krishna knows in the future the devotees are going to come and they will need help in these different countries. เพราะว่าคริชนารู้ว่าสาวกเนี่ยจะมาในแต่ละส่วนของประเทศเหล่านี้แล้วก็จะต้องการความช่วยเหลือ So sometimes even somebody maybe was a devotee in their previous life, and then now in this life they're put into a country where it's not very devotional. แต่บางครั้งเนี่ยคริชนาก็จะสร้างสถานการณ์ให้สาวกเนี่ยอยู่ในประเทศที่แบบมีคนแบบว่าไม่ค่อยมีการริต้นเสียสละรับใช้มากนะ But Krishna sends the devotees to help them, to bring them to Krishna consciousnness. แล้วแต่ว่าคริชนาเนี่ยจะส่งสาวกเนี่ยมาให้เขาเนี่ยมาในคริชนาที่สำนึกได้ครั้งนึง Just like when Prabhupada went to America, he got so many people to help him. เหมือนกับศิลปะที่ตอนไปประเทศอเมริกาก็มีผู้คนเนี่ยมาช่วยพระองค์มาช่วยท่านเยอะ And Prabhupada said to the devotees, he said, you are all sent by my spiritual master to help me. แล้วศิลปะก็บอกว่าพวกเธอทั้งหลายเนี่ยได้จะส่งมาโดยพระอาจารย์ทิพย์ของข้า So Prabhupada understood
The devotees were put everywhere by Krishna just to help him to spread Krishna consciousness. แต่พระบาเข้าใจว่าสาวกได้มีการส่งไปหลายๆที่แล้วก็ได้มาร่วมกระบวนการนี้เนี่ยเพื่อเป็นการช่วยเหลือท่าน And if somebody does some service for the pure devotee like Prabhupada, then they get great benefit. แล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยทำการรับใช้ให้กับสาวกผู้ยิ่งใหญ่อย่างศิลปะพานเขาจะได้รับประโยชน์อย่างมาก So what is the sign that somebody is actually a devotee, that somebody has some interest in Krishna consciousness? The sign is that they like the books, they're interested to read the book, like Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam. ก็คือแล้วอะไรเนี่ยที่เราจะรู้ได้ว่าคนนี้เนี่ยมีโอกาสที่เขาจะมาเป็นสาวกหรือเขามีโอกาสที่เขาจะมาปฏิบัติตรงนี้ได้ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยแสดงความสนใจในการอ่านหนังสืออย่างพระคัมภีร์หรือสรีมัดบก So this is very important that everyone has to have a taste, you have to have an interest to read the books and to hear about Krishna. เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นมากสำหรับทุกคนที่จะต้องมีรสชาติหรือมีความสนใจในการที่จะอยากอ่านหรือว่าอยากรู้ Okay, we'll go ahead, read more of the book, right? Okay. Prabhupada writes, to support this statement, there are many authoritative assertions by the learned scholars of bygone ages. เพื่อสนับสนุนในจุดนี้มีคำยืนยันจากผู้ทรงคุณวุฒิในยุคก่อนๆมากมายตามความเห็นโดยทั่วไปจากพวกท่าน Right, because Prabhupada is showing us that anybody can become a devotee. They may never have done devotional service before, but they may have. We don't know. เซอร์ว่าเนี่ยพยายามจะบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยทุกคนสามารถเป็นสาวกได้บางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่ทำการวิตนเสียสละมากกว่าบ้างในอดีตชาติแต่บางคนอาจจะไม่เคยก็ได้อันนี้เราไม่รู้ So according to the general opinion, a person may become governed by certain convictions derived by his own arguments and decisions. บอกว่าบุคคลอาจถูกควบคุมด้วยเชื่อมั่นบางสิ่งที่มาจากการถกเถียงและการสรุปของตนเอง Just like some people, they just want to be vegetarian. They don't know about religion or different teachings of religion, but they just feel it's wrong to eat meat. They just feel it's really wrong. They don't want to do it. เหมือนกับบางคนเนี่ยที่คิดว่าการกินเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดแล้วเขาก็มีปรัชญาแล้วก็เขาก็เชื่อว่ามันไม่ดีในการกินเนื้อสัตว์แล้วเขาก็เลิก And some people, we really don't like things like intoxication and illicit sex and stuff. They really hate it. They don't have anything to do with that. แล้วก็มีบางคนก็ไม่ชอบการมั่วทางเพศสัมพันธ์ที่ผิดสิ่งเหล่านี้เนี่ย Even though they were not trained by anybody, they just know that these things are not nice. ถึงแม้ว่าเขาแบบว่าไม่ได้รับการสั่งสอนมาจากใครก็แล้วแต่เขาจะรู้ว่าสิ่งนี้เนี่ยมันไม่ดีเขาจะไม่ไปยุ่ง So different people have different ideas and they have different philosophies about life. ทุกคนเนี่ยก็มีปรัชญาแต่ละอย่างในเกี่ยวกับชีวิตที่ต่างกัน So somebody may be a good philosopher. He may be good at arguing. บางคนเนี่ยอาจจะเป็นนักปรัชญาที่
ที่ดีมากก็เก่งมีความเชี่ยวชาญหรือชำนาญในการถกเถียง And someone has some ideas, he maybe teaches, talking about some philosophy about life and some what he thinks is the goal of life, and somebody will come along and they can defeat him. แล้วก็บางคนเนี่ยก็มีจุดมุ่งหมายในชีวิตแล้วก็สามารถมาถกเถียงกับเขาได้ So if you just try to understand only by arguing, somebody you may argue maybe you can defeat someone, but then somebody comes along, they can defeat you. เราเนี่ยอาจจะถกเถียงใครบางคนได้แต่ว่าพอไปมาเนี่ยเราก็จะเจอคนที่สามารถถกเถียงเราได้เหมือนกัน So we just argue, then we'll never know what is actually the truth. เราแค่จากการถกเถียงเนี่ยถกเถียงไปถกเถียงมาเราก็จะไม่ได้รู้ว่าอะไรมันคือสัจธรรม So, but if we read the Srimad Bhagavatam, from the Srimad Bhagavatam we learn that we have to follow in the footsteps of the great authorities. แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยอ่านจากซีมาบอกว่าตามเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเราเนี่ยควรที่จะปฏิบัติตาม Right? Who are these authorities? ผู้ที่เชื่อถือได้แล้วผู้ที่เชื่อถือได้เหล่านี้เนี่ยพวกท่านคือใคร Well, there's the Mahajans, there's the 12 Mahajans, they're authorities. มหาจารย์ทั้ง12ท่านเนี่ยพวกท่านเนี่ยเป็นผู้ที่เชื่อถือได้ And we have also the 6 Goswamis, they're also authorities. แล้วก็ซิโกสวามิสรู้ไหม Yes. โอเคแล้วก็6โกสวามีเนี่ยพวกท่านก็เป็นผู้นำเหมือนกัน And we have the acharyas in the line of disciplic succession. They're also authorities. แล้วก็มีอาชาริยะที่มาจากสายปรัมปราพวกท่านก็เป็นผู้นำทางศาสนาเหมือนกัน So we have to hear from these people. เราจะต้องฟังจากพวกท่านดู All right. So Prabhupada explains, he says, here is a general description of devotional service given by Rupa Goswami. ตรงนี้เนี่ยบอกว่าการฟังเนี่ยคือเป็นพื้นฐานแห่งการวิตนเสียสละรับใช้ Right? Rupa Goswami has already said, devotional service can be divided into 3 categories. รูปโกสวามีเนี่ยบอกว่าการวิตนเสียสละรับใช้เนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็น3ประเภท Devotional service in practice, devotional service in ecstasy, and devotional service in pure love of God. ก็คือการวิตนเสียสละรับใช้ในภาคปฏิบัติการวิตนเสียสละรับใช้ในความปลื้มปิติสุขและการวิตนเสียสละรับใช้ในความรักต่อองค์พระขวาน So Rupa Goswami is now going to describe to us what is devotional service in practice. อันนี้นะรูปโกสวามีก็จะอธิบายในส่วนแรกก็คือการวิตนเสียสละรับใช้ในภาคปฏิบัติเป็นยังไงI'm having a cold. Oh yes, Gamash, your voice sound really sick. Yeah. So practice means employing our senses in some type of work. บอกว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยมันหมายถึงการที่เราเนี่ยใช้ประสาทสัมผัสของเราต่างๆในที่ทำการรับใช้ So devotional service in practice means to use our different senses in the service of Krishna. นั่นก็คือหมายความว่าการที่เราเนี่ยใช้ประสาทสัมผัสต่างๆของเราเนี่ยในการรับใช้คริชนา And we have different kinds of senses. We have
We have knowledge senses, we have working senses. เราเนี่ยมีประสาทสัมผัสที่เป็นประสาทสัมผัสรับความรู้แล้วก็ประสาทสัมผัสที่ทำงาน And we have our mind also. แล้วเราก็มีจิตใจของเราด้วย So some of the senses are meant for getting knowledge. แล้วก็ประสาทสัมผัสบางอย่างของเราเนี่ยคือมันหมายไว้เพื่อให้เราเนี่ยได้รับความรู้ Just like we use our eyes to see things, we get knowledge from our eyes. เหมือนกับที่เราเนี่ยใช้ดวงตาเนี่ยในการมองเพื่อที่จะเรียนรู้ And we can hear, we can use our ears, we also hear. แล้วเราก็ใช้หูของเราในการฟังด้วย So we have 5 knowledge acquiring senses. เรามีประสาทสัมผัสรับความรู้เนี่ย5อย่าง With the nose we can smell, with the tongue we can taste, with the skin we can touch. ด้วยจมูกเนี่ยเราสามารถดมได้หูเราได้ยินได้มือเราสัมผัสได้ And then we have also the mind, which is the mind has desires, and these desires are there in different stages: thinking, feeling, and willing. แล้วเราก็มีจิตใจซึ่งจิตใจเนี่ยก็จะมีความต้องการแบบว่ามีความต้องการความคิดแล้วก็ความอยาก So the practice means we have to use both the mind and the senses to practice. และการฝึกฝนเนี่ยเราจะต้องใช้ทั้งประสาทสัมผัสแล้วก็จิตใจของเราควบคู่กันไป And when we practice, it's not to do something which is artificial. แต่ในการฝึกปฏิบัติเนี่ยมันไม่ใช่การที่เราจะใช้แค่บางสิ่งบางอย่าง Prabhupada gives an example. He said, just like a child has to practice to walk. บางให้ตัวอย่างเหมือนเป็นเด็กที่พยายามในการฝึกเดิน Now, if we practice walking on our hands, that would be artificial. แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยพยายามที่จะเดินด้วยมือเนี่ยอันนั้นมันผิดธรรมชาติ But if we practice walking naturally, use the legs, that is natural. แต่ถ้าเกิดเราใช้ขาในการฝึกเดินเนี่ยอันนั้นธรรมชาติ So walking is not unnatural. If you walk on the feet, walk on your feet, that's not unnatural. That's natural. It's not artificial. แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยฝึกด้วยการเดินด้วยเท้าของเราเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันธรรมชาติมันไม่ได้เป็นการกระทำที่ฝืนธรรมชาติ Because every human, if they're healthy, they'll have the ability to be able to walk. พอตามธรรมชาติแล้วเนี่ยมนุษย์ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าสุขภาพดีเนี่ยเขาก็จะสามารถเดินได้ So a child should grow up learning to walk. With a little practice, he learns to walk. เพราะฉะนั้นเราต้องบอกเลยว่าเหมือนกับเด็กเนี่ยคือเขาก็ต้องฝึกในการเดิน In the same way, devotional service to Krishna is also natural. It's not artificial. ในลักษณะเดียวกันการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติมันไม่ใช่สิ่งที่ฝืนธรรมชาติ And Prabhupada gives an example. He said even uncivilized people, just like Aborigines who may live in the jungle, but they will offer their obeisances to something wonderful. ตรงนี้เนี่ยก็บอกว่าเหมือนกับพวกที่เพราะมันเป็นสัญชาตญาณแล้วก็มันก็เหมือนกับเป็นเหมือนกับสิ่งที่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วแล้วมันก็จะทำได้ดีเพราะมันเป็นธรรมชาติ
So the Aborigines, they live in the jungle, they don't go to school, they're not educated people, they don't know anything about life or about the world. เหมือนกับคนป่าเนี่ยคือตามธรรมชาติแล้วเนี่ยก็คือเขาเนี่ยจะอยู่ในป่าแล้วก็การอยู่ที่ป่าของเขาเนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติของเขาคือเขาจะไม่ได้ไปโรงเรียนหรือว่าไปทำอะไรกัน But they learn to respect different things in nature. แต่ว่าเขาเนี่ยจะฝึกในการที่จะทำความเคารพสิ่งต่างๆในธรรมชาติ Just like there may be a big mountain and it may have a volcano inside, so they will worship the volcano. แล้วในตามธรรมชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เป็นแบบในธรรมชาติอยู่เขาจะแสดงความเคารพต่อสิ่งนั้นแล้วก็บูชา Or they will worship the sun or the moon. เขาจะบูชาพระอาทิตย์หรือว่าพระจันทร์ Or they will worship some big, powerful, gigantic animal. หรือเขาจะบูชาเราเทวดาที่หรือว่าสัตว์ใหญ่ And sometimes they even worship ghosts who are somewhere living in a tree or something. หรือว่าบูชาต้นไม้ที่ใหญ่สัตว์ที่อยู่กับต้นไม้ดี So although they don't have much education, they understand there's something in the world, there's some power behind them, greater power than they are, and they will respect that power. แล้วก็มันอาจจะมีพลังพิเศษที่อยู่เบื้องหลังอยู่แล้วเขาจะให้ความเคารพต่อพลังนั้น They understand, in other words, the natives, the Aborigines, they understand they're not supreme. There's some people, greater powers than them. คือเขาจะมีความเข้าใจว่าเขาเนี่ยไม่ใช่พระเจ้าสูงสุดแล้วมันมีพลังที่เหนือกว่าเขาอยู่ So even though these people are not very pure, they're not pure. They're just natives, live in the jungle. They're hunters. They don't have any knowledge or any education. So they have bad karma, heavy karma. เพราะฉะนั้นพวกคนป่าเนี่ยเขาจะไม่ได้มีการศึกษาอะไรมากมายแล้วเขาก็จะใช้ชีวิตคือเกิดมาก็อยู่ในป่าเลย But still they can understand there's some supreme power higher than them. แต่ถึงกระนั้นเนี่ยเขาก็ยังสามารถเข้าใจได้ว่ามันมีพลังที่เหนือกว่าพวกเขาอยู่ And the same way, everybody in the world, we also understand there's higher powers than we are. We're not supreme. แต่ในลักษณะเดียวกันเราเป็นมนุษย์เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยไม่ใช่พระเจ้าสูงสุดโดยมันมีพลังที่เหนือกว่าเรา And that supreme power is actually under the control of Krishna. แล้วก็อันนั้นเนี่ยก็จะแล้วพลังนั้นเนี่ยก็อยู่ภายใต้การควบคุมของคริสต์ So we want to understand this kind of consciousness, Krishna consciousness. ดังนั้นเราก็ต้องเข้าใจระดับจิตสำนึกเหล่านี้ระดับคริสต์จิตสำนึก So Prabhupada explains there are different methods by which we can use our mind and senses to understand this. แล้วเสด็จพระพานอธิบายบอกว่ามันมีวิธีการอยู่มากมายที่เราจะสามารถใช้ประสาทสัมผัสของเราและจิตใจของเราเนี่ยในการรับในการควบคุมจิตใจของเราได้ Yeah, we can use our mind and senses to develop consciousness of Krishna. เราก็สามารถใช้จิตใจของเราเนี่ยและประสาทสัมผัสของเราเนี่ยในการรับใช้คริสต์ได้ Just like the child learns to walk by practice. เหมือนกับเด็กเนี่ยที่ฝึกในการเดิน Now there are some living entities, there are some creatures, they cannot walk. แต่มันก็มีสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถเดินได้ Just like snakes, snakes, they don't have any legs. They can only crawl on the ground.
อนกับงูเนี่ยไม่สามารถเดินได้สามารถเลื้อยได้เนี่ย So you cannot expect a snake to get up and walk. เราไม่สามารถที่จะคาดหวังให้งูเนี่ยมาเดินได้ If somebody doesn't have any legs, you cannot expect them to walk. ถ้าบุคคลที่ไม่มีขาเนี่ยเราก็ไม่สามารถคาดหวังให้เขาเดินได้ So Prabhupada said in the same way, you cannot become Krishna conscious just by practice. เหมือนกันเซพพันก็บอกว่าบุคคลเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเป็นกฤษณจิตสำนึกได้ถ้าไม่มีการฝึกฝน Prabhupada said there is no practice by which we could just become Krishna conscious. เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้บอกอย่างชัดเจนว่าเราจะต้องมีการฝึกฝนถึงจะเราจะฝึกตนเองให้มีกฤษณจิตสำนึกได้ But there are certain activities, when we do them, they'll help us to become Krishna conscious. เพราะฉะนั้นมันก็จะมีสิ่งที่เราทำแล้วเนี่ยมันจะช่วยให้เราเป็นกฤษณจิตสำนึก Certain things which we do which will cause us to just to start to think about Krishna. สิ่งที่มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถคิดถึงกฤษณะได้ So that practice, that is called sadhana bhakti. และสิ่งนั้นเนี่ยเราจะเรียกว่าสาธนาบักติ Just like devotees, what do? We practice chanting Hare Krishna every day. สิ่งที่เราทำเราเนี่ยเป็นสาวกสิ่งที่เราทำคืออะไรเราฝึกการสวดภาวนา Hare Krishna ทุกวัน That is sadhana bhakti. Every day you hold the beads and you can chant on each bead. You chant the Maha Mantra, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. อันนั้นเนี่ยก็คือการถืออย่างเช่นการสวดภาวนาHare Krishna บนประคำเนี่ยอันนี้เนี่ยก็เป็นที่เราสวดHare Krishna บนประคำอันนั้นถือว่าเป็นสาธนาที่เรากระทำ Well, we have to chant. This is the beginning of our sadhana bhakti, chanting the holy name. อันนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของสาธนาบักติคือการที่เราเริ่มสวดมนต์ And if we're fortunate, we can go to a temple and we can take part in the kirtan there in the temple. แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยโชคดีมากพอเราก็สามารถที่จะไปร่วมงานที่วัดได้ We go with the devotees and we will see them worship Krishna. ก็ไปกับสาวกแล้วเราก็ดูสาวกเนี่ยบูชาคริสต์ And you go to the temple, we will offer our obeisances to the deities. แล้วเราก็ไปวัดไปถวายความเคารพต่อพระปฏิมา And we will do things like worship the tulsi tree. แล้วเราก็จะทำในการบูชาต้นตุลสี Perform the tulsi arti and circumambulate tulsi and bow down to tulsi and pour water on tulsi. จากการแบบว่าก้มลงกราบตุลสีเดินทักษิณาตุลสีรดน้ำที่ตุลสี Actually, we don't pour water on tulsi directly. We pour water on the ground which is around tulsi. เราเนี่ยจะไม่รดน้ำที่ตุลสีโดยตรงแต่เราจะรดน้ำที่ดินที่พื้นที่ตุลสีเนี่ยอยู่คือดินนั่นเอง Some people don't know. They pour the water directly on tulsi. That's not so good. It's better to put the water on the root, on the ground around tulsi. บางคนเนี่ยชอบที่จะรดน้ำที่ต้นตุลสีเลยซึ่งอันนั้นเนี่ยไม่ค่อยดีมากนะคือการที่ใส่ที่พื้นแบบดินที่ตุลสีอยู่เนี่ยอันนั้นจะถูกต้องมากกว่าจะดีมากกว่า So you pour the water around on tulsi, and all the leaves and branches, they will all be nourished from the root.
ถ้าเกิดว่าแค่เราใส่น้ำไปที่ดินตุลสีอะไรเงี้ยก็จะทำให้ทั้งดอกกับใบของตุลสีเนี่ยได้รับประโยชน์ But if we pour the water directly onto the leaves and branch, then the leaves will fall off. แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใส่ราดน้ำลดน้ำไปที่ใบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะมันจะอาจจะทำให้ใบเนี่ยหลุดออกมา So this is practice of sadhana bhakti, doing this activity like worshipping Tulsi and chanting Hare Krishna mantra. อันนี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่เราเรียกว่าสาธนาบัคติก็คือการสวดภาวนา Hare Krishna. Then we also offer Guru Puja, we worship Srila Prabhupada, and we offer flowers to Prabhupada. แล้วก็ถวายแล้วก็ทำGuru Puja โดยการถวายดอกไม้ให้กับศิลปะพา And then we also have to hear the scriptures like Srimad Bhagavatam and Bhagavad Gita. แล้วเราก็ต้องฟังหนังสือพระเวทเช่น Bhagavad Gita หรือ Srimad Bhagavatam. You have to hear from devotees. เราต้องฟังจากสาวก It's nice to read, but it's more important to discuss. มันดีที่เราจะอ่านแต่ว่ามันจะดีมากกว่าถ้าเกิดว่าเราได้พูดคุยเกี่ยวกับตรงนั้น So we have many books which have to be read, like Srimad Bhagavatam, 12 cantos. เรามีหนังสือมากมายที่จะต้องอ่านอย่างเช่นจิมาบอกว่าตาม And in the Srimad Bhagavatam, there are 18,000 verses. ในจิมาบอกว่าตามเนี่ยมีสโลกทั้งหมด 18,000 สโลก So we have to read these verses. We should read. Prabhupada taught, he said, one verse a day is good. You read one verse a day and discuss it, explain the meaning. เสือพระพันธ์บอกว่าวันละสโลกเนี่ยก็กำลังดีเพื่ออ่านแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับสิ่งนั้น And Bhagavad Gita has 700 slokas. You have to read the Bhagavad Gita every day. If you read one verse a day, then in 2 years you can finish the whole Bhagavad Gita. และอย่างหนึ่งก็คือหนังสือภควตคิตาที่มีประมาณ700 กว่าสโลกเนี่ยถ้าอ่านทุกวันละแล้วเราก็ควรที่จะอ่านภควตคิตา But Prabhupada said we can read one chapter a day of the Bhagavad Gita. แต่เสือพระพันธ์แนะนำบอกว่าให้เราอ่านภควตคิตาวันละ1 บท I read one chapter and then you read the whole Bhagavad Gita, and when you finish it, then you read it again. อ่านวันละบทแล้วก็พออ่านจบแล้วเนี่ยก็ให้เราเนี่ยอ่านอีกรอบหนึ่งเมื่อเราอ่าน And you should read the Bhagavad Gita 6, 8, 10, 20 times. แล้วเราก็ควรที่จะอ่านภควตคิตา6 รอบ 10 รอบ 8 รอบ 10 กว่ารอบ20 รอบ We should start to know all the different slokas of the Bhagavad Gita. แล้วก็เราควรที่จะรู้จำสโลกจากหนังสือภควตคิตาด้วยเช่นกัน So this is the way in which we will practice sadhana bhakti. อันนี้นะเป็นสิ่งที่เราควรฝึกปฏิบัติในระดับสาธนาบัคติ We take part in these activities. We have a morning program, we have an evening program. เรามีโปรแกรมตอนเช้าโปรแกรมตอนเย็น And it's also, generally we all get up early in the morning. และโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็จะตื่นนอนตอนเช้า Because morning is the auspicious time for the practice. เพราะว่าเวลาตอนเช้าเนี่ยเป็นเวลาที่ดีในการที่เราจะฝึกปฏิบัติตรงนี้ And we see also the Buddhist monk, they also wake up early in the morning. เราก็สามารถเห็นได้ว่าพ
ระของศาสนาชาวพุทธเนี่ยก็จะตื่นนอนตอนเช้า And the Muslim people, they also have early morning prayers. แล้วก็ศาสนามุสลิมเนี่ยก็จะมีบทสวดตอนเช้าตรู่ And the Christian people, they also have the Mass early in the morning. และศาสนาคริสต์เนี่ยเขาก็จะมีการเข้าโบสถ์กันในตอนช่วงเช้า And so it's customary, pious people, religious people, they will wake up early in the morning because the morning is the peaceful time of the day. ก็โดยทั่วไปแล้วบุคคลที่มีความสนใจในวิถีทิพย์เนี่ยเจริญก้าวหน้าในวิถีทิพย์เขาก็จะตื่นมีความสนใจในการตื่นนอนตอนเช้าแล้วก็ปฏิบัติธรรมในช่วงเช้า And sometimes people, met people usually they're married and they have children, and if you wake up late, then the children will get up with you. But if you wake up very early, the children will be sleeping. So it's good you have peace. You can pray better. You can chant better when the children are asleep. ก็บอกว่าแล้วโดยเฉพาะลูกก็จะตื่นมาด้วยแล้วลูกตื่นมาด้วยก็จะมีงานเยอะแยะมากมายเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะไม่ได้มีเวลาให้เราเนี่ยมาทำในส่วนของการสวดมนต์อะไรของเราในช่วงเช้าเลย So the morning time is good to do sadhana bhakti. เวลาตอนเช้าเนี่ยมันเป็นเวลาที่ดีมากๆที่เราจะทำสาธนาบัพติ And Prabhupada mentions that there's an auspicious time which is 1.5 hours before sunrise. และเสภวันทรงบอกถึงเวลาที่ดีที่สุดก็คือชั่วโมงครึ่งก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น So he said that's a good time for spiritual practice. ซึ่งเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีในการฝึกฝนชีวิตทิพย์ So sadhana bhakti, to do sadhana bhakti, you have to wake up early in the morning. ในการที่เราจะทำสาธนาบัพติเนี่ยเราจะต้องตื่นนอนตอนเช้า If you don't wake up early, maybe you're working late at night, then difficult to wake up early in the morning. ถ้าเกิดเราทำงานดึกเนี่ยอาจจะยากที่เราจะต้องตื่นนอนอาจจะยากที่เราจะตื่นนอนตอนเช้า So Lord Chaitanya said, there are no special rules. Everybody can do according to their way. And he said, even you're not able to get up early in the morning, still you can do it. You can do bhakti. พระองค์เจ้าเจตเนี่ยก็บอกว่าถึงแม้จะตื่นเช้าไม่ได้ขนาดนั้นก็แต่เราก็ยังสามารถทำบัพติได้อยู่ But it's easier, it's more powerful when you do it early in the morning. แล้วมันจะเป็นการง่ายกว่าจะมีพลังกว่าถ้าเราสามารถทำได้ในช่วงเช้า Okay, so we'll stop now and ask if there's any questions. โอเคนะคะเราก็จะจบคำบรรยายไว้เพียงเท่านี้แล้วก็ถามว่ามีใครมีคำถามไหมคะ Are any questions in the Chinese chat? Hare Krishna. Yes, Hare Krishna. Yeah. 我们中国奉献者的这个问题可以留到明天早上再问吧。今天就让泰国奉献者提问。Okay. 可以吗？可以。So Archana, Yes. the Chinese devotees are going to ask questions tomorrow morning because I give class tomorrow morning to China. Oh, okay. So evening can just be Thai devotees tonight. Oh, okay. ใครมีคำถามไหมคะสาวกคนไทย Not really, Guru Maharaj. No question today. Okay. Sati, Rugod niyo wenti na ben ni kay jinten wen emi Thai functions emotional wenti. 那么中国奉献者如果有问题可以现在提。
Hare Krishna Guru Maharaj，我有一个简单的小问题，就是我们刚才学到了，就是帕帕德说我们在连续，就是我们这一世是，就是这个奉献服务是连续持续不断的嘛，然后就说我们已经有了前程，就是前世的积累了一些奉献服务，但是前段时间我听那个一位 guru 讲课说，我们就现阶段我们大部分人的这个奉献服务还没有什么虔诚的积累，都是急着圣帕帕德的仁慈，我们才有了这样的机会。就是我不知道这个怎么理解。So Sati said she heard somebody speaking, they were giving a lecture, and they said that most of us who came to Krishna consciousness, we didn't have any piety. It's only Prabhupada's mercy which brought us to Krishna consciousness. But Prabhupada's writing here in the Nectar of Devotion that generally is due to our piety, because of some piety in the previous life, that we've become devotees. So what she was asking, which way is it? Okay. คำถามของมาจีนะคะบอกว่าหลายครั้งเนี่ยในคำบรรยายเนี่ยเราก็ได้ยินสาวกจะบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยไม่ได้มีกิจกรรมบุญหรืออะไรหรือเราไม่ได้ทำบุญอะไรมามากในอดีตหรอกแต่ที่เราได้กระชั้นที่สำนึกอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากพระเมตตาของสาวกหรือพระเมตตาของศิลปวานแล้วแต่ตรงนี้เนี่ยศิลปวานอธิบายว่ามันเป็นผลบุญที่เราทำมาในอดีตชาติอันนี้ตรงนี้เนี่ยเราควรใจอย่างไร Yes, this came up. There's a verse in the Bhagavad Gita which says, Yesham Twantagatam Papam Jananam Punya Karmanam, that devotional service is for people who are freed from sinful reactions and who have acted piously in previous lives and in this life. ในสรุปมันจะมีสรุปจากบากวัตกิตาเนี่ยที่บอกไว้ว่ากิจกรรมในกฤษณที่สำนึกเนี่ยหมายไว้เพื่อให้บุคคลที่ปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่ในอดีตชาติจนถึงชีวิตปัจจุบันก็เป็นคนที่ปฏิบัติธรรมอยู่บุคคลผู้เหล่านั้นเนี่ยควรที่ได้รับการไว้ต้นเสียสละรับใช้ So devotee asked Prabhupada, does this mean that we became devotees because we acted piously in previous lives? ก็เลยทำให้สาวกเนี่ยถามเซลล์บ้านบอกว่าอันนี้เนี่ยพวกเรามาเป็นกิจที่สำนึกได้เพราะว่าในอดีตเนี่ยเราทำกิจกรรมที่เป็นบุญไว้หรือเปล่า So Prabhupada laughed when he heard this. He said, I am creating your pious activities. แต่พระวันก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าข้านี่แหละเป็นคนที่สร้างผลบุญหรือกิจกรรมบุญให้พวกเธอทั้งหลาย We have to understand there's different kinds of pious activities. If you do pious activities on the material platform, that will not give you Krishna consciousness. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าผลบุญเนี่ยมันมีอยู่ในหลายระดับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำระดับของระดับวัตถุเนี่ยมันจะไม่ได้ให้เราได้มีกิจสำนึกขนาด Just like if you donate money for the hospital or เหมือนกับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยให้สร้างโรงพยาบาลให้อะไรเงี้ยผลบุญตรงนี้มันจะไม่ได้ให้เราเนี่ยมี service for a pure devotee, then that can give you Krishna consciousness. แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยให้ทำการรับใช้กับสาวกผู้บริสุทธิ์เนี่ยอันนั้นเนี่ย Get the opportunity to do even a little service for a devotee and for a pure devotee. ถ้าเราเนี่ยได้ทำการรับใช้แม้แต่การรับใช้เพียงเล็กน้อยเนี่ยให้กับสาวกผู้บริสุทธิ์เนี่ยอันนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเป็นสาวได้ We get a lot of benefit by doing service for the devotee. เราจะได้ทำให้เราจะได้รับประโยชน์มากจากการรับใช้สาวผู้บริสุทธิ์เพียงนิดเดียว It is said, Mahat Sevam Dwaram Mahur Vimuktes. By serving the devotees, it opens the doors to liberation. มีได้กล่าวไว้ว่าจากการที่เราเนี่ยทำการรับใช้สาวผู้บริสุทธิ์เนี่ยมันเป็นหนทาง
หนทางประตูแห่งการรู้แจ้งแห่งตนเนี่ยมันได้เปิดขึ้นแล้ว So yes, we became devotees by Prabhupada's mercy. Not only us, you could say maybe we did some service also for devotees in our previous life. ก็คือเราเนี่ยอาจจะทำแต่ในบางทีบางครั้งเราอาจจะได้ทำกิจกรรมทิพย์เนี่ยในอดีตอาจจะทำการรับใช้สาวกมาบ้างในอดีตชาติของเรา Just like Jad Bharat became a deer, and in the body of the deer he used to go and he used to eat the remnants of the devotees. เหมือนกับจัดบารัตเนี่ยในอดีตชาติท่านสิ่งที่ท่านเคยทำก็คือท่านเนี่ยกินอาหารเศษอาหารที่เหลือจากสาวก So next life he was born in a Brahmana family. ส่งผลให้ชาติต่อไปเนี่ยท่านได้เกิดในครอบครัวของบราหมณะ And Narada Muni, he got the chance. He was a little boy, and he was helping his mother. And some sadhus came to their home, and he helped his mother to serve them. And he also got to eat the remnants of their food. Next life, he became a great devotee, Narada Muni, the son of Brahma. เหมือนกันนารมุนีที่อดีตชาติเนี่ยคือแค่ช่วยคุณแม่นิดนึงแล้วก็พอคุณแม่ทำกับข้าวให้พวกสาวกกินเนี่ยและสาวกกินเหลือแล้วก็ตัวเองไม่ได้กินเนี่ยจากการที่เขาเนี่ยทำแค่นั้นทำให้อีกชาติหนึ่งเนี่ยได้เกิดเป็นนารมุนี But we see some people, they take up Krishna consciousness very easily. It's very natural for some. And for other people, it's not so easy. It's not so natural. เราสามารถเห็นได้สำหรับบางคนเนี่ยเขาจะถือปฏิบัติกฤษณสำนึกอย่างง่ายดายอย่างแบบง่ายมากแต่บางคนจะคิดว่ามันยากการปฏิบัติ I remember there was this one devotee. The devotees first went to China, and there was this one young man came, and you know we just dressed him up in devotee clothes. We put him in a dhoti, saffron dhoti, and kurta and everything, and he just loved it, you know. And we put tilak on him and everything, and he just loved it, you know. And he became a very nice devotee, and he's still a nice devotee. ท่านบอกว่ามีสาวกคนหนึ่งเนี่ยเป็นสาวกคนจีนเป็นคนจีนเนี่ยแล้วก็พาเขามาเขาชอบการแต่งตัวแบบสาวกมากเลยพาเขามาแต่งตัวเหมือนสาวกแล้วก็เจิมแบบที่เราเหมือนสาวกทำทุกอย่างเหมือนสาวปรากฏว่าเขาชอบมากจนสุดท้ายเขากลายเป็นสาวกที่ดีมากปัจจุบันเขายังเป็นสาวกที่ดีอยู่ But other people, you know, they don't, oh no, I don't like this clothes, I don't like this, I don't like that, you know, so many things, they have difficulty, they don't like things, you know, it's so sometimes very difficult for people to become devotees. Some people become devotees very easily, and some people it's a struggle. แล้วบางคนเนี่ยก็จะบอกว่าโอ้ไม่ชอบการแต่งตัวแบบนี้ไม่ชอบทรงผมแบบนี้ไม่ชอบการทาแบบนี้บางก็จะบอกถึงสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบต่างๆแต่บางคนก็จะชื่นชอบกับในการปฏิบัติแบบสาวกมากๆมันก็แล้วแต่คน So it's a lot to do with you know, our previous life, what we were doing in our previous life. แล้วก็อันนี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยก็ได้ทำไว้ในมันก็ส่งผลมาจากกิจกรรมในอดีตชาติของเราที่เราเคยทำมา Some people are they're very dedicated and they really want to spread Krishna consciousness, and they're always thinking how to make programs and how to introduce people to Krishna. แต่บางคนเนี่ยก็คิดอยู่เสมอว่าจะแนะนำคริสต์เนี่ยให้กับคนอื่นได้ไงทำโปรแกรมเพิ่มเติมได้ไงSo this is because they, you know, they must have had some connection with Krishna before. อันนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากเขาเนี่ยน่าจะมีความสัมพันธ์กับคริชนาในตอนแรกก่อน And Krishna put them into a family so that quickly they can take up Krishna consciousness. แล้วคริชนาก็จะช่วยเขาให้เขาเนี่ยสามารถปฏิบัติคริชนาที่สำเร็จเนี่ยได้เร็วขึ้น Okay, Vaishnava Vani has a question. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada.
I see some people they don't read books, but they keep chanting one round, 1 or 2 years, but still there is no improvement. They still chant one round, but not even giving up meat. Why is it like that, Guru Maharaj? And I also want to know which is more powerful, reading books or chanting. One time my husband told that he tried to read some books in the house, but he could not understand anything. So I was thinking maybe he has to do chanting and kirtan something, and after that they will be able to understand book. How is it, Guru Maharaj? Thank you. คำถามนะคะถามว่าการอ่านหนังสือหรือว่าการสวดมนต์สัมพันธ์กับการเพราะมาจีเนี่ยเคยเห็นคนอ่านหนังสือแต่ก็เห็นว่าอ่านหนังสือเนี่ยอ่านแล้วไม่เข้าใจสวดมนต์ดีกว่าไหมต้องสวดมนต์ควบคู่ไปด้วยไหมถึงจะทำให้เขาเนี่ยเข้าใจได้ Well, some people they just chant one round. They don't want to go any further. They're not able to commit themselves. It means, that's as far as they're able to go. They're not very advanced devotees. They don't want to take up the full process seriously. นั่นก็หมายถึงผู้ปฏิบัติเนี่ยไม่ได้อยากจะปฏิบัติอย่างจริงจังก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเจริญก้าวหน้าไปได้ We have to just simply encourage them anyway. Okay, you chant one round, but keep hearing. Encourage them to come. Try to get them to do more service. Service is very helpful. If you can engage people in service, that can purify them. สิ่งสำคัญก็คือเราเนี่ยควรที่จะส่งเสริมให้พวกเขาเนี่ยปฏิบัติการรับใช้มากกว่าเพราะการรับใช้เนี่ยทำให้เขาเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้น Get them to do although they're only chanting one round, there are congregational devotees. They're not going to get initiation, but there are congregation. They have faith in Krishna. So you have to engage them in devotional service. Give them the chance to do some service. Let them go shopping, purchase the boga, get them to help cutting and cooking and cleaning. แล้วก็สิ่งนี้เราจะบอกให้เขาเนี่ยทำได้ก็คืออาจจะให้เขาเนี่ยไปซื้อผักซื้ออะไรมาให้แล้วก็ให้เขาช่วยในการตักหรืออะไรเงี้ยว่าจากการทำกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยค่อยๆบริสุทธิ์ขึ้น Yeah. We have to engage people in Krishna consciousness. Find out what they can do. Maybe they like to get flowers and make the flower garland for the portraits, or maybe they make a flower vase for the altar. Some people do these things very nicely. บางคนอาจจะมีความชำนาญในการที่จะหาซื้อแบบว่าพวกแจกันหรือว่าดอกไม้ให้กับหิ้งพระอะไรเงี้ยว่าจะชอบในงานนั้นก็ให้เขาเนี่ยทำในสิ่งนั้นไปก็จะดี And sometimes, you can get them to help to come for a program. Maybe like you're going somewhere outside program, get them to come along to chant with you, just to be with you, to show that he's one of our devotees. He carries the books, or he carries the madanga, and then he starts to feel that I'm a devotee. We don't want them to feel that they're not devotees. They are devotees, but they're just on a lower level. They only chant one round. So we have to encourage them, get them to do more seva, and take them for programs and things, and then they feel more part of what they're involved in. นี่เราทำได้ก็คือเราก็ควรที่จะส่งเสริมเขาเนี่ยให้เขาเนี่ยมาทำการรับใช้มากขึ้นอย่างเช่นเพราะว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะทำให้ตัวเขาเองเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้น Yeah, we cannot always be complaining to them, oh, you just chant one round, oh no. We have to appreciate them, that, oh, very good, you're chanting, okay. But the idea is get them to do service. We have to engage them. And then they feel more part of our family, part of the Krishna conscious community. And that's what you want. แล้วก็เขาส่วนรอบนึงเขาก็ถือว่าเป็นสาวกแต่ว่าจุดมุ่งหมายของเราก็คือเราต้องส่งเสริมให้เขาเนี่ยส่วนให้ได้เยอะที่สุดได้โดยการที่ให้เขาเนี่ยมาปฏิบัติการรับใช้แล้วบอกเขาว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยดีแล้วนะเธอสวดดีแล้วนะ
ให้กำลังใจเขาให้เขาแบบสามารถปฏิบัติได้ไป And then you were asking about your husband, about what's more important, that he tried to read the book, he couldn't understand it. So, then encourage him to come for the kirtan. Maybe he can join in the kirtan. แต่ว่าถ้าอย่างเช่นสามีของมาตจีเนี่ยมาตจีบอกว่าทำให้เขาเนี่ยยังแบบว่าอ่านหนังสือแล้วไม่เข้าใจอะไรก็สามารถบอกให้เขาเนี่ยมาร่วมคีร์ตันก่อนได้ให้เขามานั่งมาฟังคีร์ตันก็อาจจะทำให้เขาพัฒนาตรงนั้นได้ Actually, devotional service is absolute. It's not that one is more important or more powerful than another. They're all powerful. ความจริงแล้วเนี่ยการมีเรื่องเสียสละรับใช้เนี่ยทุกกิจกรรมเนี่ยมีพลังมากที่สุดเหมือนกันทุกอย่างไม่ใช่อันหนึ่งมากกว่าอีกอัน But we do say Krishna consciousness actually begins with chanting the Mahamantra. แต่ว่าการวิต้นเสียสละรับใช้เนี่ยจะเริ่มต้นจริงๆเนี่ยก็ตอนที่บุคคลเนี่ยเริ่มการสวดภาวนา Hare Krishna Mahamudra. So if he can join in the kirtan, or if he can even just sit and chant with you sometimes a little while, it's very good. Let him get taste. ถ้าเกิดว่าให้พระองค์เนี่ยมาสามารถร่วมกีรตันได้หรือว่ามาสวดมนต์ตอนที่มันยืนสวดมนต์ได้เนี่ยตรงนั้นน่าจะดีมากๆ You have to be patient. It takes time to bring people to Krishna consciousness. เราจะต้องมีความอดทนนิดนึงเพราะมันใช้เวลากว่าคนเนี่ยจะมาปฏิบัติวิชาที่สมบูรณ์ได้ But don't feel discouraged. แต่อย่าไปรู้สึกท้อแท้ And the same is true with your husband. That he does service, just like when you had the Indian festival in the park. You told me how he helped you carry everything to the park. So he's very good like that. He does do service. แล้วอย่าคิดว่าสามีเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าอย่างที่เธอเล่าให้ฉันฟังว่าตอนที่เธอมีโปรแกรมที่สวนเนี่ยสามีเธอก็ช่วยยกของนู่นนั่นนี่อันนั้นทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าเป็นการรับใช้ที่เขาได้กระทำไปแล้ว And sometimes he gives donations to devotees also. So he's doing charity, he's giving contributions to devotees. That's very good. และบางครั้งเนี่ยเขาก็ให้ทานกับสาวกด้วยให้เงินกับสาวกอะไรอย่างนี้ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็คือดีมากๆ So definitely he's got some seeds of devotion there. You just have to keep engaging him. Get him to eat more prasadam. You have to cook nice prasadam for him. นั่นก็หมายความว่าเขาเนี่ยได้มีเมล็ดพันธุ์แห่งการวิตนเสียสละรับใช้ในใจเขาแล้วเรียบร้อยแต่ตรงนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการส่งเสริมของเธออาจจะต้องทำประสาดังที่ดีที่อร่อยให้เขาทาน And you have to encourage him to do service, engage him in different activities. แล้วก็ส่งเสริมเขาให้แบบว่าทำกิจกรรมเกี่ยวกับตรงนี้เนี่ยให้มากเพิ่มขึ้น He can be a great help to us there. จะเป็นคนที่ช่วยเหลือเราได้มาก Okay. Yes, Guru. Yeah. Thank you so much. Okay, thank you for the question. All right, so we'll stop here tonight. Yes, Guru. Thank Archana for her translation. Thank China devotees also, and all the devotees listening. Okay, Srila Prabhupada ki jai. Gaur Bhai. Jai.